Lukurok nugui mankhana ani gana wo asugui tongjak borom ganang sar tai to sinimung rina nangya bono sinilia angai sung tiprasa sak bo sinilia angnai haise engai sung tiprasa bagai kok sanai tiprasa bagai suinai tiprasa mokol phunungnai chini sar sung Kokborok den dinon mankha tai o puila Debbarma Bosong Malaima ni Panda o sar song sok paijak sung borong ni bo wan sumung Debbarma Bosong no tuye bahai wan sumung na harjak bahai kok tong bakha sung abo khana lain sa puila na Kokborok den sala hambaya pharo tai chini channel bising toi Kokborok de ya abo Kokborok sal hini mano ngete bo sabai Swikwrwng sana thanga kai Kokborok no Tripura haste hapang bai ya sak ma sal si actually abo hasing na nango Kokborok sali 47 year 1979 ni 19 January o Bidhan Sabha bo bill pass man bising tiklai Kokborok no Tripura haste ni state language hinai Kwcharkha besides Bengali Bangla bai Kokborok same status ngo khlayo same status tongo haipano chini borok baksa wanjuru ni bisingo baksa Kokborok no ke second state language hinai sawo abo saya second state language hinai kri Bangla ni status bai Kokborok ni status same okay abo se Kokborok ni status same phano chini haste o ngakai Kokborok no jai khlaisa gia Kokborok no asukle borom rijak khaya okay state language khang ngakai je samuro khlaina nango government ni je official je samuro mane official communication Hindi gazette notification Hindi abo Kokborok koi karina nango sir do belekino Swrwngchati mangkha angagino sajak rangchakni takok tai bukuk song o hani rangchakni lukurok je sar songkhani jeng tabo bo Swrwngchati baya gunai aga jeng tabo Kokborok Salno manmani tuye sar srai saikrari ka kisisa pano angbo beleke Swrwngchati tongko jeng Swrwngchati baya haibana Swrwngchati langkha aga jeng tabo je topic o jaga je program je Debbarma Bosong Malaima Panda o kongna tuye sar ni bukhau bahai jongjak tongsung abo khanala sar Debbarma Bosong Malaima Panda kubikok sana thangka hangkai to Bosong je kokthai o Bosong ni kokthai ni je meaning tongmani bini je kokmang tongmani abuni kaini ke tham layer tongdo hangkai Bosong hitani hingga kai ramdi chung gusti no Bosong hina ramdi ani chuchu bora ni simi chengai nai kaisa Bosong abo Bosong hino kai kabangma dofano ti nai kaisa sinimung phaisok mani abno Bosong hino kai Bosong ni particular kaisa ortho limited ya Kokborok ni abo kaisa property sing ni mano abo Kokborok ni senamungse amti chini Kokborok ni kokthai ni senamungse amti je bini meaning je sukhana nung extend khlait langi thangai mano phiaba oroke tamungkha chini Kokborok kokthai no chung Bangla kokthai ni chosma bai hayakeba English kokthai ni chosma bai hayakeba Hindi kokthai ni chosma bai se chini Kokborok no chung nainani chenglaika oban aron chaya chini Kokborok no nung naisuna hangakai Kokborok ni chosma bai nung Kokborok no naina nangnai haisi nge o naithani kai chung Bangla medium pori phaimamba English medium pori phaimamba baksa Hindi medium pori phaimamba chini wansukma 10 ni wansukma ting thango Hindi medium pori ke Hindi wansukma ting thango Hindi wala wansukma ting thango English medium pori kai Ingrezer wansukma hangi thango nge chini perspective something lis nam jagi thango nge o perspective simi wansukna thanga hakano Kokborok no chung sasugia ungsugia sogosugia amte hematongo everything depends upon the perspective ni kogno nungbom teklai nungbom mogol bai nuk nge ni kog ni प्रत्येकटा kog ni je kog mang tongmani o kog mang ni je boundary o boundary black follow mana Kokborok okay abang khachini strength okay chingkhoi tam wanso je chini strength tongmani apna se chungchini weakness ni wanso opose saya okay aing tiklai thana nai na okay Bosong ni meaning
abo context ni sakao depend khlaiye bini meaning change jemon tabuk Mongoloid bosong bosong hinai mano Mongoloid bosong hake abo Chinese bo phaisi nai Japanese bo phaisi nai Korean bo phaisi nai Tibetan rok bo phaisi nai Mongolian ni borok je borok phaisi nai Southeast Asia ni je bung bararok tong borok phaisi nai chung phaisi nai okay bosong ni meaning it depends upon the context of the sentence Sujakok. Debbarma bosong ngui mano. Tamu ngui mana sa. Phiaba. Abo jong tabuk Tripura je choli tong mani. O context nai khanga kai tabuk bosong no je bini je constricted je meaning tongo. Khosojak je meaning tongo.